Ibintu bimeze neza cyane, mufate ivyicaro. Uno munsi no gushinga intahe gusa. Umuntu asubije amaso inyuma gatoyi akaraba iyo tuje tuva, niho ashobora kumenya neza ingene yokwigina uyu munsi. Jewe mwashize muri aya mabanga, ndatangura ndumviriza abantu, ko kugira urongore ihanga ubanza kumenya iryo hanga rimeze gute. Ndabiraba nkaraba mu maso Abarundi, nabona mu maso umenga n'abantu bihebuye, igihugu c'abihebuye. Ngiye mu rwaruka, hariho ururirimbo rwitwa chômage, ngo chômage. Erega aho twahereye naho nyene tubaza tuti chômage ni ukuvuga iki, tugishire mu Kirundi, kuko burya amajambo y'ururimi utose imisi yose agutosekaza mu mutima wawe. Twavuze tuti none chômage ni ukuvuga iki mu Kirundi? Dusanga chômage ni ukubura ico ukora. Chômage ni ukubura ico ukora. Ikibazo caca gikurikira ni none aha mu Burundi twabuze ico dukora. Ngiye mu rwaruka ngo mutama, ngo bisaba umutahe. None umutahe ndawukurahe? Ndagera ndaharura asanga umutahe ukomeye mu gihugu mu bantu n'uyu nyene twikoreye tugendana. Muravyibuka nabaza nti wewe ugugwa ngahe? Kugira umenye ko utagira umutahe ubanza kuraba wewe ugugwa ngahe. Ubonye ibeyi yawe uca umenya ko ari wo mutahe. Ibeyi yawe harura niwo mutahe wawe. Hari umuntu n'umwe yavukanye amahera muzi? Nta n'umwe, nta n'uwavutse yambaye. Twavutse turi aboro, badufata neza kugira n'izosi ntirivunike, niko twavutse tumeze. Ubutunzi rero Imana harya arabuturungikananye, mugu uteye imbere rero aca ateza imbere uwundi. Nico gituma ukirungikana haba abaguterura bakakwosa, kugira nawe niwakura uzoheza urera abandi. Nivyo gusa, ntimuze kurondera ibindi. Mugabo iyo ingwara ibonetse n'umuti uba ubonetse, kuko muca mugenda mukicara mukarondera umuti. Harya nabahamagara nti ubu nkeneye abajenero, kuko kugira ugire inteko ubanza kugira intwazagabo bakizigenza. Nico gituma twafashe yuko abantu bose bize bafise diplome ya doctorat, master, ingénieur n'abajenero. Abo bajenero rero nibo baca batunganya inteko. No munsi rero umuntu azi ko ari umujenero atagira inteko inyuma yiwe, murumva ko aba ari uwafo. Ntivyari vyoroshe kuko kuvyiyumvira vyari bigoye. Nico gituma aka kanya ari ugushimira Imana mushobora vyose, kuko niyo yatumurikiye ntihagire ubesha. Jewe namuka mu mugambwe CNDD-FDD, igihe twariko turaba imigambi, imigabo n'imigambi twohereza abanyagihugu, nta PAEEJ yari irimwo. Twaravuga gusa tuti kuraba ingene dutora umuti w'ikibazo c'ugwaruka, ingene bova muri ubwo bushomeri. Mugabo PAEEJ nta cari kirimwo. Muga kubera Imana ariyo izi ejo hazoza, yo irakubwira iti ejo ngahajya, kandi ni wewe utegereza kuharema. Nico gituma Imana yaduhaye ubwenge. PAEEJ rero ibiravutse ivuye muri twebwe nyene, ico bita approche participative. Umwe wese azana iciyumviro ciwe, dushize hamwe tukaronka inzira itumbereye. None nagira mvuge b'abajenero mubanze mwiha amashi nyene, barya twahuye mwiha amashi, kuko nimwe mwabizanye. Birahimbaye uno munsi turiko twigina nk'uyu munsi. Umugwi mpuzabikorwa wa PAEEJ nabo nyene tugitangura babaza ibibazo, none tuzobigira gute? Twese ntawabibona, on n'a pas la guerre à la faisant. Ndibuka ndiko ndababwira nti umviriza rero ko twaricaye umwanya utari muto, amasaha atari make, duteka umutwe ingene tuzokora. Ico nababwiye nti nimufate yuko turi umuryango, uwo mugwi wanyu ni nk'umupapa mu muryango agira akora umugambi. Umujene wese ivyo azoba akora ni PAEEJ izoba iriko irabikora. Fata ko ari umwana mu muryango wa PAEEJ. Aho uko muri ngaha murabibona ko ari umuryango, none sivyo? Aha turi mu muryango witwa PAEEJ. Ndababwira nti mwebwe mushobora guha amahera ugwaruka bakayonona, nimufate rero ko ari umwana wo mu muryango, uvuze uti uwo mugambi tugira dukore niwe uzowurangura, hanyuma rero uca umuherekeza wewe ukanura kugira ntazahombe, kuko ahomvye ni umuryango uzoba uhomvye. Ndanezerewe cyane kubona twarungutse abantu baje kubagenzura. Ndabashimire ko ataho mwahengamiye, kandi umwe yatagura kuvuga ngo dusabe imbabazi. Aho utemera kunegurwa ntushobora kwikosora. Intimenya niyo ntinegura. Dutegereza kwimenya, tukamenya utunenge twacu, tugaheza tukarutorera umuti. Nshimire rero mwebwe ugwaruka, ndabashimire kuko murabumva kare, kuko tuvuze ngo dukore iki mwese yari twende, murabumva kare. Ndabakengurukire cyane, nkengurukire na cyane cyane mwebwe ugwaruka rufise amashuri menshi, ababajenero, kubera mwebwe nyene nimwe mwabonye yuko bikenewe yuko Burundi buba akarorero, kuko mwirabiyeko muca mukwira Afrika yose. Nimwe mwagiye gusaba urwaruka rwa Afrika yuko jeno rubera imboneza mw'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika. Nikomera amashi. Nta kintu kinezerewe nk'iri umuvyeyi ukagira abana bakwizeye, bagukunda, bakagukundisha n'abandi, kuko urwo rwaruka rwa Afrika nirwo rwaciye ruja gusaba abakuru b'ibihugu yuko jewe bangena kuba imboneza y'umugambi w'urwaruka, amahoro n'umutekano muri Afrika. Ikinezereje rero ni kimwe, turafise ico tubwira Afrika, kuko Abanyafrika turashobora kubabwira tuti rabiraho, nimurabe ingene igihugu c'u Burundi uba ari igihugu gitekanye, abantu bose bagarutse bakabumwe kubera dusangiye gupfa no gukira. Rwa rugamba rwo kurwanya ubukene twavuze tuti turi kumwe twese, turi kumwe twese, birashoboka. Uku rero niko tubibona, kandi murabona yuko buza gusha butagata. Iyi myaka 4 iheze twari ku mushinge, umuhini mushasha utera amabavu. Twarize, twaramenye, kuko biraboneka. Ubu rero harageze ko tuvuga tuti none icigwa twakuyemwo ni ikihe? Icigwa ca mbere nuko ahari amahoro umuhoro uramwa. Ubu turavyiboneye, ahari amahoro umuhoro uramwa. Tumaze kuronka amahoro, Abarundi bagasubiza hamwe, twese twarabonye yuko umwasi dufise ari ubukene. Tuvuga tuti ngo dutonde tirayere turwanye ubwo bukene, kandi twese twaviriye hasi rimwe, bigenda neza. Icivugo n'ubu tugenderako nuko rutegeza kuronka umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi, umwe wese akumva ko yidegemvya. Eraba mwebwe ubu mwamaze kwerekana ikimenyetso c'umwidegemvyo. None ga yemwe, nko mu myaka 5 iza naho bizoba bimeze gute? Mu myaka 5 iza muzoba umwe wese yizira n'imodoka yiwe, umwe wese azokwiza. Sinzi parakingi aho tuzoyikwiza, tuzoba twubatse y'amaparakingi aduga hejuru mu magorofa, kuko biraboneka uza gusha buratagata. None ahantu twari tukiri kw'ishure tukaba tugeze aho. Umwidegemvyo mu bijanye n'ivy'ubutunzi, umuntu wese akumva ko atabaho kuko asavye, kwiha, umugabo n'uwiha. None ivyo turabonye ko bishoboka. Turabonye kandi yuko bishoboka iyo abantu bakoze nk'umuryango. PAEEJ yakoresheje uburyo ihawe n'igihugu. Eshe umunsi nobona ubushikiranganji bwose bukoze nka PAEEJ, none bo ntibafise amahera bahabwa n'ikigega ca leta? None mwiyumvira ubushikiranganji ubwo aribwo bwose bwokora nk'uko PAEEJ ikora, nibwaba ari ubw'uburimyi, bakumva yuko abarimyi bose ari inteko z'ubushikiranganji bw'uburimyi, bakabana, bagakorana, mwumva twogera hehe? Mu myaka nk'itatu tuba tugeze kure. Aha ni icigwa PAEEJ itanze: ubushikiranganji bwose nibukorere kuri iyo formule. None bibuzi habuze iki? Umuntu arahembwa, none ntakwiye guhembwa yerekanye ko za nteko yazikoresheje? Uri umushikiranganji w'inkino, ntiwumva ko abakinyi bose ari inteko zawe? None uhembegwa iki utagiye nyene gukoresha izo nteko kurya PAEEJ ikoresha ugwaruka? Uri umushikiranganji w'amahinguriro, abantu bose bafise amahinguriro ni rwawe, none uhembwa utaranagenda no kubaraba? Dutangure dukore ukunyene n'iyi formule. Kandi murazi ko nari navuze nti leta mvyeyi, dukore nko mu muryango, hamwe ushitse mu bantu babona ngo umuvyeyi araje. Mugu uno munsi hariho umu DG n'aca mu bene gihugu batanamuzi, mugabo ngurya Desire ahaciye hose urwaruka ruramuzi mu Burundi, ruramuzi. Uvuze uti Hasani Kibeya, bose baramuzi. None abo ba DG bambara amakositime, abo bajejwe gusukurira ntibabamenye, n'aba DG canke n'inciyaho? Dutangure tuze turigiraho gukora nko mu muryango, umushikiranganje akumva yuko abenegihugu bose ategerezwa kubona yabaramiye nkuko kwa PAEEJ. Dutangure dukore muri iyo formule, kandi irakunda, murabibonye ni cigwa. Ikindi cigwa twakuye ni uko iterambere rishoboka. Bimwe tuvuga tuti Burundi igihugu giteye imbere, turavye neza iyi myaka, reka jewe ndayita mbere ni imyaka 3 PAEEJ ikoze, kuko uwa mbere wowo wari uwo kwirondera, uwa mbere wari uwo kwirondera n'ikimenyamenya mwabonye ko amahera atakoze, wari uwo kwirondera. Mugabo iterambere rirashoboka, ubu twabibonye. Rishoboka ryari? Twese twemeye kuba abagwizatunga, kuko hariho abantu b'abaryi gusa atari abagwizatunga, abakomisiyoneri si abagwizatunga. Twabibonye yuko abagiye mu burimyi n'ubworozi barungutse. Akaroro intahe turazifise, mwamubonye Mutima. Mutima yakora ahantu bamukora mu ntoki, nawe aravuga ati oya, ubu jewe ntavyo gukorwa mu ntoki, ndagiye kwiha. None murumvise muri aka kanya gatoyi ngo muri yaridi ntukimupfunga, ubatsitaye nko ku bintu bigugu muri yaridi, aca avuga ngo subiri kidogo. Mutima afise akazu keza, hajya ntiyababwiye ikindi, afise akazu keza karusha imwe yiwanje, afise akazu keza cane. Kubera iki? Kuko yagiye kugwiza umwimbu. Ugiye kugwiza umwimbu, uburimyi n'ubworozi, ukaja mu butare. Ubu butare bwacu n'umurima weze. Ubu hariho tugira turondere strategy y'ingene dusoroma umurima wacu w'Uburundi. Abasoromyi mwe muritegura, mwarabonye ko nagirishije inama abajene ingénieur minier, harimwo abageologue, hariho abize ingene bahingura ubutare no kuburondera, baravyize. Ubu tugira tugire strategy ku buryo ubwo butare dutegerezwa kubwimba, tukabushora, tukaronka. Amahera azotuma tugura ivyo tutari dufise, bizotuma rero duca tuguma dutera imbere, amahinguriro abe menshi, kuko urya n'umurima weze kandi umurima w'Abarundi, turafise uburenganzira bwo kuwusoroma twese, rusenyera ku mugozi umwe, atawusoroma atwariwe, asoroma azana mu Burundi. Igisata c'ubutare naco kizoduteza imbere. Aba jeunes ingénieurs miniers, haguruka! Ubu tugira rutangure kurondera cadre stratégique ingene tubusoroma. Kuwa mbere narindi mu Cibitoke, isanga ubutare bwiyerereza hejuru, tubuhonyanga. Imve ntuze gukena wejeje umurima, wejeje umurima birabaho. Hariho igisata c'amahinguriro. Murumva, ibisata bituma utunga. Ntuzuvuge ngo uri umushoferi ngo uzotunga. Ivyo ntuzubeshe ngo ni taxi vélo, ngo taxi moto, ngo uzotunga. Mwarabibonye, kuko uri taxi moto, uri umushoferi w'itaxi, nta kindi ukora, usoroma urya, usoroma urya gusa, ntiwigera uronka ivyo uziganya. Ariko igisata c'amahinguriro, hariho amahinguriro yo guhingura bijya nyene twiyimburiye. Wewe umaze kugira rirya hinguriro, rica rifatana. Uwimbuye aguma yimbura kuko afise isoko, uwuhingura nawe akabihingura bikagira agaciro, tugaca dushora hanze. Hariho amahinguriro yo guhingura ibinyene ibi bikoresho dukeneye. Nabonye imbabura nyabwonko. Ewe, abajene, nimwikomera amashi kabisa. Bijya byose ntawe arazi ko bizobaho mu 2020, ntawe arazi ko bizobaho. Imbabura nyabwonko yikorewe n'Umurundi, made in Burundi, ya, made in Burundi, eh? Murumva, ubu butare tuzobuhingura. Dufise ubutare bw'icuma, dufise umujumbu, dufise nta na kimwe tutagira mu Burundi. Ntarondeye ico tutagira sindagitora. Hasigaye rero ko uwo murima tuwusoroma, tuwuhingure. Hariho irindi hinguriro, ihinguriro rya mukerarugendo, tourisme. Irya ni industrie touristique. Dufise ibibanza vy'iratiro vyinshi vyokwega amahera y'abantu bo hanze bakaza. Ivyo vyose bizana itunga. Hariho industrie artistique et culturelle, abanyamuzika. Kera wamenga umunyamuzika nta gaciro agira. Yo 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 yo. Ubu turabizi yuko ni industrie kandi ikomeye, izana n'amahera menshi cyane. Akaranga karazana amahera menshi cyane. Siporo irazana amahera menshi cyane. Ibyo byose ni itunga ryiyicariye ngaho, dutegerezwa kuvyura tukarisoroma. Aha dufise abafise impano benshi. Ndashimiye cyane uwo mugambi wa Mishi wo kubaka ishuri ry'umuziki. Muriko murubaka iryo shuri, naje nzoshiramwo isima, naje nzoshiramwo kabisa. Byose birashoboka, ndababwire. Aho ko wahejeje kubivuga, ishuri ryabonetse, byaheze. Ubivuze biba bikwiye. Igihe irya stade Intwari, igihe navuga nti sambura twubake iyindi, bose barajugumiye. None ntiheze? Ntimubona ko igira ihere? Mugabo bose barajugumira ngo stade. Ukivuze kiba gikwiye, biba bikwiye. Ikindi kizana amahera rero ni bwa buhinga nyabwonko. Ejo twariko tugirana inama n'urwaruka rukorera mu bintu nyabwonko, ibintu bivuye mu buhinga, buvuye mu bwenge. Ubwenge umuntu arabukamisha neza kandi akagwiza itunga biciye mu bwenge. Ntihagire umuntu yize atagira icyo ashora. Ntuze niyo ugiye gukorera naka, vuga uti nashoye ubwenge bwanje. Umuntu hamwe aza kurondera ati ndakeneye umunyabwenge azi wanje, ukavuga uti je nshoye ubwenge bwanje, mukumvikana ungurira ngahe. Niho uzomenya mu bya bindi byo kuvuga ngo ni ukuja kudepoza. Oya, wewe umuntu, wewe iyemere ku bwenge bwawe, aze kukurondera, muciriranire uti ubwenge bwanje bugugwa ngahe. Ubwonko, ntihagire umuntu avuga ngo murumva ngo mpaho mba ndahagaze, ngo mpaho nicara. Oya, ubu bwenge bwanje, ukagenda ukavuga uti we wa mugabo we, urabona urafise imigambi, muga ndabona yuko hari hagahaze. Jewe ku bwenge bwanje mfise, uwo mugambi wawe wo kunguka. Agaca avuga ati gute? Ukabimubwira ati ngurira ubwenge ndabigukorere, ko ufise umutahe w'amahera, nanjye mfise umutahe wo mu mutwe. Twumve ko ivyo vyose nivyo bitungisha. Mugabo twebwe ibitama vya kera twari tuzi, wewe genda urondere urupapuro gusa birakwiye, tugaca dutirisha mw'ishure kubera dukeneye urupapuro gusa, ntidukeneye umutwe. Ubu rero byahindutse, ubu tuja kwiga kugira turondere umutwe w'ivyo tuzokora, kugira ngo ujye afise umutahe w'amahera nawe ucuzana umutahe w'ubwenge, hanyuma mushire hamwe twese dutere imbere. Iterambere mu myaka itarenga 10 muzosanga Uburundi ari ikindi gihugu atari ca kindi muzi. Ico ni ikintu maze kwibonera. Muga vyose bishoboka hari amahoro, hari amahoro. None rero reka nkenguruke. Ubwa mbere nshimira Imana mushobora byose, yoyo iguma itumurikira, yaduhaye igihugu cyiza, none iriko iratwereka ivyo vyiza birimwo kugira tubikamishe tubabatunzi. Imana niyo gushimirwa. Ubwa kabiri nshimire koko bimwe vy'imvamutima uyu mugwi mpuzabikorwa rw'ibikorwa vya PAEEJ. Jewe narababonye ingene bakora. Hamwe tworonka nk'abarundi 100 bize bakora nkabo, Uburundi bwoba buhejeje gutera imbere. Barakoze ijoro n'umurango bakora, kandi batavuga ngo tubifisemwo uburambe, baramenya n'ubwenge ingene bashobora kubitunganya neza. Muri bya vyigwa batwereka, mu vyo baneguye nabonyemwo ngo kuzana abantu ukurikije amashure. Sha bijya vyari kudusubiza inyuma. Emwe nibashake bambere icabona, bijya vyari kudusubiza inyuma, kuko hariho umuntu azafise urupapuro gusa aha atakiriyo, aje agaca tumara amazi. Ahubwo turondere babikorwa bafise umutwe n'ibikorwa, kuko hariho abantu bagiye kurondera urupapuro je nita bafise urupapuro rwitwa ingaragazabumenyi, atari impamyabushobozi. Muri PAEEJ dukeneye rero impamyabushobozi, abashoboye bashobora gukora. Emwe ico caje kirya nacemeye kwe. Dukeneye abashoboye gukora. Wowe ugiye uvuga ngo nzanye urupapuro, bakubwira ngo ca umurongo, ngo urabona ngo kugira uwuce ngo tubaze tuje kuraba ngo igitabo ca Pythagore ngo ingene kimeze, ngo yavuze uku, uca umara amasaha 5 atarakimwe urakora. Ariko ubundi umubwira uti tugira uku, aca uca umurongo ubwo nyene uti wabonye aho ugororotse, ngo yagwa hariho abagoramye, tugorore, mugaca mugorora mu minota 5 muba mwaciye umurongo. Dukeneye les compétences. Urashoboye. Nico gituma mwagwarukamwe mubwire barya bakiri ku ntebe y'ishure, mubabwire muti wa mugabo uti nasoma ili niwe boss, sio kusoma uwe omba omba. Gutyo kama unasoma ili uwe boss, uca wiga ushakashaka, uca wiga ushakashaka. Je nize droit, mugo basigaye bambwira ngo mbe ngo buri mwabwigiye kubera iki ubushakashatsi. Narabonye umu ingénieur électromécanicien yari kwagirisha stage baza kwigiwe mu bushakashatsi bw'uburimyi n'ubworozi, kandi we hagacaza ugwaruka rw'aba ingénieur agronome. Ya ndavuga nti ingénieur agronome asigaje kwiga uburimyi kwa ingénieur électromécanicien. Ya biragoye. Nabonye umuntu umujene amaze gushikana indoto yanje hajya kuri rya défilé, burya aragoma ndafise umuhanuzi mu bijanye na programme jeune urya Fierté, arazi ko nari naramutumye ntigenda undabira umuntu ashobora kuduza amazi adakoresheje umuyaga nkuba. Ndamutuma turaja kurondeza igitwegeje, ndazi kurya atari we twabonye ubwa mbere, nta n'uwabimubwiye. None nagiye mbona ubu yarakoze ipompo iduza amazi udakoresheje umuyaga nkuba. Naho ubu umugambi jewe mfise indoto yanje nuko Uburundi bwose kirya gihe cici twoguma tuvomera imirima yacu, kubera amazi yacu burya menshi ntava hasi cane. Birashoboka rero nk'ubu uryamaye umwizero, uko nari naragize ngo ngerageze byaranyankiye. Hari ivyo nagiye kugerageza mu ruvyironza biranka, none yantoreye umuti. Urumva, indoto yanje ni uko nironkera amazi yo kuvomera ici ryose. None harya yantoreye umuti, nzoza kuraba harya burya yarose umukiriya wa mbere, harya yarose isoko kubera yarashakashatse. Uzoca undondera harya tubitekenike. Ubu no gukora ibi rero bitanga umwizero mu gihugu. Aba muri ngaha mwese ubu mumeze nka vya bikamyo vya remorque. Inyuma yanyu hariho ibigaba bavuze ba remorque. Ntimwemere ko basigara inyuma, ntimubemerere. Umwe wese yiha intumbero ati: "Ntegerezwa kuronka abo nanje nkwega remorque." Uce witwa rero, cette fois-ci uzoca witwa ca Mercedes kinini, Ciki remorque igi Scania. Mwebwe muri ama Scania, tagura mu kwegere barya batarakanura, kuko nabo bazokanura ngo rabiraho. Mugende muraririmba rabiraho. Babura amatari muri ngaha, mubwire abo ivyo bigaba mwavuze rabiraha, rabiraha, nabo bazoca bigana, bico bigenda neza. Ubu ndashobora kuvuga nti ubu ndafise inteko. Amabatayo ya mbere y'abakomando ni mwebwe mu rugamba rurwanya ubukene. Ubu rero tugira tuce tugira n'abandi. Rero mu gusozera, muga sinashimiye, hariho abandi ntashimiye. Urujya rwego mpetsi, rujya rwego rurakomeye, kuko ndibuka harya umushikiranganje wa mbere namubwiye, twarigeze kugira ibibazo umunsi umwe, ndamuhamagara ntigenda undabire ibyabaye, kandi acasanga byari ibibazo kabisa. Barakoze cyane. Ahubwo nobasaba ko aribo iyo expérience bakuye kuri PAEEJ boca bigisha abandi bashikiranganje bose, kugira barabe ingene bokora muri formule PAEEJ, bizoca bigenda neza. Nongere shimire n'aba partenaires. Aba partenaires burya bose bavuga ngo ni ibintu ngo turiko turatripota, ngo nta kizovamwo. None nibaturabe rero ikivuyemwo. Ariko barya barinda bemeye bagaterera, nabo nibo bazokwigisha abandi ba partenaires, nibo bazokwigisha abandi ba partenaires. Umuntu yitwa ngo yaje ngo dufashanye mu iterambere, ata kintu dushobora kwerekana twakoranye, nta kamaro kiwe. N'uwaje kwiryohererwa mu Burundi, ajya amahera ntibaze bayitirire ko bayazaye mu Burundi, baje kuyarya. Bataje kuyarya, ntibatwereke ico yakoze. Nico gituma bari bakwiye guca bafata ayo mahera bakayashira mu gwaruka kugira ngo Uburundi butere imbere. Nimwiyumvire nk'uwo ati: "Ndabahaye imiliyoni 100 z'amadolari." Yeye, mu myaka 5 twaba twakoze n'indege made in Burundi. Sinumvise none hariyo abamaze kuvuga ati n'indege aha nyene twoyikorera made in Burundi. Aba partenaires rero bemeye kwiyangaja, ndabakengurukiye. Ariko hariho abandi gito, aba partenaires gito bashaka kwigira abavyeyi beza gaha mu gihugu c'u Burundi, kugira batahe umugambi wa PAEEJ, bace bafata ngo reka natwe twigirire ngo urwaruka rwacu ngo turuhe ngo rudasubiza, ngo kugira ngo bace bavuga ngo PAEEJ ntakimaze, ngo ni umuvyeyi mubi. Umunyamahanga aza ngo ukunda umwana kurusha nyina, ukaba ushaka kumumunyaga. Ayo mahera niba bashaka gufasha Uburundi, ntibayazane tuyashyire muri PAEEJ, hanyuma urwaruka rwose ahubwo rushikirwe. Kandi nagira ndabasabe, abo bagira ivyo muze mubadome k'urutoki, tuzobafatira ingingo, kuko bashaka gucanishamwo urwaruka rw'Uburundi, kandi bose ari bene Burundi. Uwo ni umunyamahanga, si Umurundi, mugashaka gucanishamwo bene Burundi. Uwo muzobona, ababura amatari, genda mubwire ba musitanteri, uwuzobikora wese ashaka gucanishamwo urwaruka, tuzobufatira ingingo. Amahera niba bashaka gufasha urwaruka, ntibayazane. Turafise uwo mugambi PAEEJ, bose babibonye gukora neza, nibazane bashiремwo amahera, hanyuma tubikorere hamwe. Batavyemeye, nibatuviremwo, bareke kudutobera, ko twarabonye umugambi wabo. Ico niyemeje jewe nuko PAEEJ tugiye kuyikomeza, igiye gukomera. PAEEJ tugira tuyikomeze. Uca uba umugani udahera. Umugani udahera sinzi ko muwuzi ingene umeze. Yari umugabo yari afise inkumi nziza, hanyuma abahungu bose, abasore bose bakayihurumbira, n'ibikoko birimwo byose byaraje kurondera. Hanyuma uwo mugabo aca akoresha ikibazo ati: "Uwushobora iki kibazo niwe azotsindira uwo mukobwa wanje." Ati: "Nuwuca umugani udahera." Umugabo wa mbere araza ngo harabaye, aravuga, araheza umugani ngo sije nohahera. Ati: "Wowe taha, twavuze umugani udahera." Uwundi araza, araca umugani urahera, ashika ngo sije nohahera. Haca haza agakwavu. Agakwavu ati: "Jewe rero ndashobora guca umugani udahera." Ati: "Cako." Ati: "Harabaye umugabo agira ikigega, igitiba, umuzinga w'inzuki." Ati izo nzuki aratega zirataha ikigega. Ati zitangura kuja guhakura zirondera ubuki. Ati kamwe gasohoka, akandi kinjira, kamwe gasohoka, akandi kinjira, kamwe gasohoka, akandi kinjira. Ntimurabibona mu muzinga none? Akayuki kamwe karasohoka kagiye kurondera, akandi kakaba kazanye. Kamwe gasohoka, akandi kinjira, kamwe gasohoka, akandi kinjira. Karavuga gushikaho umugani udahera. None rero PAEEJ dushaka kwimera nk'umuzinga w'inzuki, umugani udahera. We uza baguha, bagusohora, uwundi yinjira aronka, gutyo gutyo gushika n'umwana azovuka mu 2500 azasange PAEEJ ikiriho. Ajya amahinyu batubwiye yose tugiye kuyakosora abe meza, kuko dushaka yuko mwokoreranira ku buryo ugwaruka rwose mu Burundi tutegerezwa. Umugambi nuko atagwaruka na rumwe ruzobaho ngaha mu Burundi ari ugishomeri. Kirazira, duteza kubikuraho, kuko turabonye ko bishoboka. Umwe aza arose yokorera uwundi, uwundi yokorera uwundi, gushika n'uzovuka, gushika ku muhero w'isi, ugwaruka rwose ruvutse rusanga hariho ibarabara rya PAEEJ bose bacemwo. Cenze ndaba ingene rero tutagwanya ubwo bushomeri bugahera. Tuzogerageza ibishoboka byose, amahera ahubwo turonke menshi, hinge twimbure, haze amahera menshi, PAEEJ isigara igera nk'imiliyaridi n'imiburiburi nk'200, niho izo bigeze ku ntambwe. Bijya vy'uko uwo usubije acaja gushira ahandi, oya, azana muri PAEEJ kugira PAEEJ ihe uwundi. Nuko koreranira ivyo vyose tugiye kubikosora, tugiye kubikosora. Uwusubije asubiza kugira ngo uwundi aronke. Aha rero niko tuza turatunganya umugambi neza. Mugani wabwira yuko PAEEJ igiye gukura ibe PAEEJ y'ukuri, kuko iki cigwa twagihejeje. Twari mu cigwa gusa, twari muri laboratoire. None twamaze kubona ko ari vyiza, l'expérience twayikoze dusanga ni sawa. Ubu rero hageze ko imashini ija mw'ibarabara neza. Iyi équipe rero ya PAEEJ mwitegure kugira ngo iyi expérience mwagize muyaméliore neza, tubandanye neza gushikaho namwe muzoteba mugakurira abandi, kuko namwe muzozehekaga, muzozeheka namwe mukurira abandi, muza murabigisha, bimwigisha, mwigisha, turajenisa, turajenisa. Ubu rero muje ku kivi, ndabateye intege, muje ku kivi. Nico gituma ndabashimira cane cane gose. Ngira ngo ishimwe ry'ukuri tuzoribona hamwe hagera gushimira abakozi bakoze neza, niho muzobibona yuko mu Burundi dufise koko abahizi b'ukuri, kuko mwarakoze birashimwa. Ubu rero duce dusubira kwicara hamwe, comité de pilotage, neza, tubinonosore, tubikore neza, ku buryo mu myaka itarenga 5 Uburundi buzaba bufise iyindi sura. Hariho erega mu batunze bakenera n'ingene bazobaho, bazoba mu gihugu gifise isura yindi atari isura. Ya kera. Aha niko igihugu ciyubura. Dutegereza guhindura isura. None rero ndazi ko mwateguye umunsi mukuru, ndabizi. Aba ndazi yuko hamugira mutangure kwidagadura. None rero reka mperaheze subira kubakeza mwese, ndabakengurukira. Hanyuma rero iyo umupapa yakoze neza, uzubona hariho umwana agenda agafata ati: "Mbasha ndamuha cadeau yiki?" Ngira mvumbe ngo hariho umwana yarafise se watunze, hanyuma ahejeje amashuri ngo aronda: "None je nzomuha cadeau yihe? Nawe nomugurira costume afise nyinshi, ahubwo noba ndamwononeye, ndamuremereye." Ngo ararondera, ngo aca asanga mu bintu akunda, ngo yarakunda ngo aga Primus. Ngo aca ashira muri emballage cadeau, aca amuzanira Primus, kandi papa ashobora kuyigurira. None nanje rero ntimugire umunsi mukuru mwenyene, naje muranyibuka. Reka rero mperaheze nsaba Imana mushobora byose, yo yakunze Uburundi n'Abarundi, yo igume iduha umutima mushasha, ikatumurikira, igume ihezagira igihugu cayo, ihezagire mwebwe rwaruka Burundi bw'ubu na Burundi bw'ejo. Murakoze, Imana ibahezagire. Amashi menshi cyane ku mpanuro z'umubyeyi.